Berani gak sama gua? Berani. Ayo berantem. Gak ada yang gue takutin. Ayo berantem. Tuhan doang. Ayo berantem. Yoi. Ntar bebe lu berani-berani demen sama gua. Gak boleh ya? Sekarang mau taruh kita. Ayo. Di belakang. Kaki nomor berapa tuh gede banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita mau lanjut ke No Insom. Jangan mabok lu, Siul. Jangan mabok bilangin. Nah, Inson di mana rumahnya? Pinang Ranti, Pinang Ranti. Empok sama saya naik ini. Eh, naik duluan. Naik duluan, Cing. Yo, mabuk. Ada plastik kan tadi di dalam? Ya elah. Ada plastik gak? Iya, bismillahirrahmanirrahim. Pengen ngaca dulu ah, dandan. Pakai lipen ge. Rasanya udah enak banget. Lah, ngapa ini dia? Kena corona nih mobil. Duh. Oh, AC. Oke, kita jalan. Mudah-mudahan kagak mabok, bismillah. Tapi ada plastik. Persiapan kalau mabok. OTW no insom. Pas. Kita ke Noinsom. Kita serang si Abga, si Fajri, Ajay. Please, please, please. Lu please. Ikutin please. Please stay Tuh cakep. di sini ya. Stay with me. Stay with me. Bye. Udah deket ya? Tuh udah deket guys. Udah deket dikit lagi. Ini udah masuk gangnya ya? Gang apa patokannya polsek? Sepi juga. Jangan ditahuin orang-orang. Oh iya lupa. Kan nggak tahu polsek mana. Lumayan. Berapa menit doang? Komplit nih, Betawi. Sini amat. Gangnya ini masuk sini. Oh, kok kemana ya? Anak perawan sampai tidur-tidur. Udah sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, udah sampai. Sampai mana sih? Sampai mana sampai mana? Ini yang suka ngomel-ngomelin anak perawan orang katanya. Lo tahu banget sih Emang lu. iya. Lo kata siapa? Emang iya tuh di Lu video. tahu dari ada. mana? Ini dari video. Ntar gua Mana masih di dalam anak perawan? Oh, di lapangan ini. Sepi banget ya. Kalau orangnya ribet. Lapangan no insom. Kayak tempat syuting. Dia udah nyediain bangku. Biasa aja bisa nggak sih? Kalau ngomong biasa aja bisa nggak sih? Heh, nggak usah marah-marah kali. Lu kalau ngomong biasa aja bisa nggak? gelap gelap. Gigi lu tuh gelap. Dia di dalam itu baik. Mana sekawan-kawan itu? Belum datang. Aduh, pusing. Berapa menit tuh? Gua mah udah setahun ya kalau dia kagak di polsek gua antem ntar gua bawa pulang orangnya nggak pakai ngomong lagi. Gak kelihatan kan, banyak yang follow. Halo, nama gua baru setahun. Wah, gua salah lagi rame ya, jadi ikut-ikutan. Astagfirullahaladzim. Ya kak, sini. Terus satu lagi ya. Saking gedenya kalau mau lihat dia nggak dari sini. Dari sini. Apa tuh? Gak pernah pakai sempel. Astagfirullahaladzim. Ngomong apa ya? Ih, so ganteng. LDR keras bang. Lihat dia lewat video call. Ini di sini lu lihat dia apa lewat Gak video usah pakai di call. sini. Oh. LDR keras bang. Cakep. Lu lihat dia lewat video call, Iya. cowok lain lihat dia langsung. Iya, cakep. Langsung tag. Ayo. Gua nggak. Ayo Sap. Lagi jajan ya? Nggak boleh ya? Sekarang mau taruh masih teh. Ayo. Di belakang. Kaki nomor berapa tuh gede banget. Bocah tadi suruh beli apaan? Beli kopi tiap hari asal ke warung balik mulu. Ngapain lu balik lagi? Kenapa orangnya? Samperin, samperin. Yang mana orangnya? Tuh. Ngapa lu nongkrong? Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lu ngapain ini anak gua? Lah ngapa gua mau nongkrong di warung? Eh, jangan nongkrong di warung, nongkrong di WC, nongkrong di warung. Lah gua bawa duit, gua Balik punya duit mau lagi. nongkrong di warung ngapa Gua lu? bayarin lu mulut lu. Bayarin nih. Ya Allah ya. Eh. Ampun. Lu berani gak sama gua? Berani? Ayo berantem. Ada yang gua takutin. Ayo berantem. Tuhan doang. Ayo berantem. Ntar bebe lu berani-berani demen sama gua. Cing. Cing bye-bye. Omelin, Cing. Apa yang gua ngomongin? Ya gitu ngapain bang? Eh, eh. Berantem ayo. Demen banget ngajakin berantem. Perempuan dah. Pengen berantem. Ayo berantem. Berantem ya. Agak ah lu lagi datang-datang ngajak berantem. Eh, kring, kring, kring. Ayo berantem. Deh, deh, TikToknya apa ntar deh? Iya. Mau bikin? Ayo. Apain? Yang mana? Ayo bikin konten lagi. Begini doang. Gimana sih? Yang gimana sih? Ini. Tet, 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 ke kiri dulu. Kiri kanan. Tet, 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 kiri. Gini. Tet, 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 tet.